OTP nang misang le ma 175 274 Kajerong hang pi je kajerong pipi di lah kajerong pipi Aadhaar member nomor 6 bangkuan pa cái này là lý tưởng là nam số số mar bang thọ bang thọ kan ke piluk inuret ki ada ke này là cái Mana lah tum ada entry pon pedal lah. la tum entry pon perang ala ni pan thang thai ani apa puang apa acar pena video nanti ada bang con là tóc sang đó vàng thái hả inut bahini ba thom bang pli bang pho đi có là đã cái nuvet kìa Dah ini tak sadar lah. sedai đã cái ini tóc thap cho là dokumen an ke tilap lah dah apa thì ini tum là dak nalimen tum yang dah kang beraterang nasi kang beraterang alang li chor lo nalimen ke kajir rong pipi di kajir rong pipi apan ke la dak reson car ni tum check lo nasi alang tum ke tok ke la ke alang tum che tok tang ke la ke bang pho anamen ke tok tang lo sitame alang tum apan la dak ni li tum net pen check lo bang pho pot inudet jo angke la bang pho ko nasi bang pli ko nasi pa lo chok lo sini tu dak check app lo jo dak Aadhaar card pen sini tum check lo ho reson car long la salang tum han car jo teng pen bang pho reson car long ame thap dun lo pusitami alang li tum ke long en ve la se la dak bang ke alang tum la dak entry tray la dak bang ke ni tum online pen lang lo la dak bang ke la ke ala tum phan ke amen thap on pe sitame nang ni tum abang ke la kado we dokumen ke pidun lab lo aku ke hang an tangka pini ta pidun lab lo malam pilab lo mesela bang soputha bang ke non lem society ke claim tum sitame a president secretary punon ba alang tum ke theke ding tum claim ba committee tum phan chuniri lo mesela sona bang na tum claim ke nang chi la seni tum la dak dowar bagori APSR se IT cell atum hin pen bang ke ni tum Solomon englek la pen ni jeten phangcho ni tum IT cell hin pen ni tum tali pon bom po lage sila sona bank ke claim kredit nang ji nona bank ala tu phan chong thui nang de si solkar pen bank ke society asang ke lage ki duk lak tu ma phan ro si ki duk lak tu ma phan ke ron ji ki PG a phan sel la tum ke la bangso ice cream mate la bangso a society ke ala tum ke kapin chong lo la pen ki pilo setame non ala tu ma phan la da ke tok do no bank ke bang pho putok elo ho setame dak online long li tu lang bank ke inudet setame lang tu hin pen bank ke dokumen anta piduna lo puli di la pen ke nang ji anta tem la di Hilap lo. setame nang tu ma meng ke dai klang ke da kanang inudet ka support na tu long jalo pending lang yo de nang tu tu tel dia masih KYC nang tu pending lah ke nang tu pangke long pu busna thano ma sila tu entry trade lagi kasi nilala tum phanchuri lo ka du ko tum pantala dromra lok chat kali kar beng lo dangan tamme society akam asange lem asange claim tum phanke chuni ri lo sona bank ke chongthu hira na nangi kenali tum ke la haya document la haya paisa la bang pia munir phanke nang tum patu yoi lo halo pang so me sakri pia bank ke pen ko lang thu sinang de siowet la si dak tu tel kiji lin phowel de yo kenali tum phanda na pa shareholder bhutan ta job dun la
shareholder vuta jog dun lo te shareholder do kok pc ko paper sen te shareholder submit do kok lo la pen la tum vuta jog lo te ko paper se la tum la ala tum aki piduna teng pen ke document ga jama teng pen ala tum tangka ta inu pen kon ano na ki piduna nó đã phi cái pharo xì xì cái bằng phi cái pharo phi cái phang cái pharo còn nó còn này cái pharo pharo pho kono na pi pharo pli pharo ser ke no so paisa la tu phat ini yen pang ta do te me da ke yo lin pho ve yo da ke rani tum la check at lo la han yo jo aga mate dio jo la se ni tum la haya amus ta ni tum tadi pon po la si chong thui long le lo la pen kidugla tum phan apharu chu long le lo la da khata mina le tum phan nang pachini lo la si lem asang ke klem tum tanana tum klem nun tum sen lo se ta mina tum klem pa me ma si no la son thale tum phan so thake ala tum phan aduking hoi nang ne si non mu pen li tum keduki sung alam chini lo jo hem se ta me li tum thek long lo sarkar pe la thang ta kera pe pin la ala tum ke chari asumar phan anta ington lab lo ala tum ke chari thek thepen jo mate tang ka pen ka vi pen jo ala tum kiso det ala li chora bang kiso det pen jo pen ala li tame uruna doy bang ke long nu lo gade uruna doy bang thang problem ba lo tame reson kara bang ke la ke tum prabjin pe la bang ke document ta hang elo paisa ta na bang pin dab lo arono teng pen claim pi pamene kalile putana tum phan bang ke akaprek ang asayang dengke bang nili tum tanang claim dunang kok ko thalo pen ako lang thulo na lagi pining a paisa lo di ho nangli tum hai di lagi jo nangli tum bang ke non nangli tum paisa lo de la sang lo paisa lo de la ho dei la emon no long ke nangli tum ke long yi ke 195 90 pais lo de nasi pharoi sira 90 paisa la ke 2004 in kalo 2005 bang ke son thak lo lata nali tum ke nali tuma paisa lo de la ke sanga ke joy pukali putha sanga ke joy pusi da ke pache thang lo la pen sang ke ilin na long ko lo nali tuma phano nang ke an ke sikahini ma mas kai sima sake lin pop en sake ilin sikahini lo di ilin sikahini lo lin pop en sake pote ilin sikahini lo ke an ka hala bang plia phan do la ha tuma phan patu pi joy lo an ke lang li long ta me ilin na long sikahini an lo ke sake pinang lo te me da bang ke enji mara thai lo da ke asang alang li ke long lo je cheklo yon se 195 la ke 9 paisa 9 paisa 9 pais ding asi tharoi sira troser kep ra phora no paisa jo kala do we tu ter ke nangli tung ke non ke long ke la ke ka do we ke 1371 3 pais ning karisi nangli tung ke long ji ke lasi la ke suri sira pharugo thomra troxy kebra isi la ke nangli tuma paisa lo nangli tum na hai chelong de la ke nangli tuma ala sorry son kara long nangli tum ke long asang nam lo de lasi la ke cheklo yon long se nangli tum la ana paisa long lo la pen la da ke ning ka de sang bong ke suri sira pharugo thomra troxy kebra isi la ke nangli tuma paisa lo ke long tang lo this is la so teng pensi oh la so teng ben sin nang ituma phan ke paisa ke nang pilo ku sang ta ku en thunang la sang nam ta ku pithunang lang bang sarkar pen ke paisa la tuma paisa ke la an pelo je suri sera pharwo thomra trosu ke brai si la ba ngela ana puthak ta me aku sang ta ilis ka hin ta ku chedam thunang la ta ken nam ji ka kam mata belo ki pinangi ta rom ta belo bang sarkar se ka do ove ka ron teng pen si bang ke pilo ala mi thanga paisa lo aku chinam thunang la lasi non lema sang klema tum anta ba karbiang long adang ke do tum ana phan tamin non rison karalong asang batami ahok pet bang tum chilang nun pa mitha ahok pet bang tum ta chitari dun pa mitha lasi nali tum ke klema tum phanta bang sarkar pen sa phan do alang tum phan ka prek lo la pen akola bang
hong bong pen inuvet bang pria pan patu pia bang ke nilitum tala bang ke chok chi pusnang pudu nang kok po lalo dasi pini nilitum la dapan ko humri pen alang tu makin duki sung alam bang ke sanga bang ke ahok pet pen long nang ji lalo dila bang som misas ki pike nilitum la lang lab lo ta ke nari tu ngapoy salo de pining hadiมันก็ลองตังเลย ke long tang lo de la ke dulu nang le tu ngapoy sa setelah hari receipt ta hedi Pini labang so respon kara puthak detail nang litum phan paklang lo nang litum phan ahok hi polam ke nang tin elo litum ke la net pen lang elo koan si sang ke long ma ke long lima la da ke tok pen hadak duma we ma koan sa lang tum wan mana long pen sa me koan sa lang tum me kon poisa na che thama la pen ala tum ni kan sing bom ben koan a poisa long ma la pen alang li kunasi ki endun location ma la hai tali tum la lang lap po la pen non lang lap lo nam tum phan chuni ri lo lem sang ke klem atum tame a hok pet pen klem pa me non a hok ke long na yara ting pen long nang ji pusi ili tum 26 dwar bure HRC IT sal hin peng chuni ri lo